Lain hambai, jotono media friends, tai jotot khajani di prasa takut tai ruk jong ini salmani 12 tarik 12 Jun ini salau kaisa di pramotha yang kumlung coordination le kaisa nuwa jijak panda tongmani ini postpone khai daka watui lai phaimani bagai tai sini borok baksa phai sok pai jana bagai apa nano sung ini sai jorti kholobai daka tai buskang father o sungwan sung lainai a committee ni coordination committee ni bisiti tai waisa sungabono khlaijak nai asun jotong ham